Video na apa om jauh lagi jauh. 1 2. Betul foto undo. Hidup. Ah, no. Kenalan bang? Ombar Malibay. Karena tak ada picture coding. Bang manggari klik itu. Akhir menjadi maksud sama pena menjadi artinya on penadasak di lokasi menjadi hatana terbukti ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita ucapkan itu hatana markuasoi madung malehan kita kesempatan dapat berkumpul di Maliye alaman nomor haun tong kami perjolo mengucapkan terima kasih di atas di aroroni moranami so ni kahangli narusan sanjulu tong nakinin ena marsala mau nada salay na tong di manyogot nyari rodo isi dodol na ringgas mga mandok ko tuhami bahaso dong na masanamu badi balian ni huta ol hotengo na sala carito asalamata aw nang udawa tulang di roku sa kanan na tulang botin hatan si dodol na ringgason tong nakin disurduan dia mo tong burangir sapa-sapa pandokon na ol porluhon hay boto do maksud tujuan mo yo tong subato marado mo rak udah sa sudena biaro rumuyon tay duan nang lewat atong disi hay suru do anak borunay dise manaruon burangir manunopoti bona bumin moranami betag ni do naro hamu madung baca hamu burangir namion o pero aku tarsongoni madambay son penon akang do si anak borunay to hale manambay hatakon akhir matakon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah tutuhatan na markuasui na mangalihin nikmat kesehatan di hita buat markumpul imasongon di padang sihalongon anon. Selawat dan salam tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taharapkan sa pangana di balakang hari. Manambay hata ni anggin don sonay dokun ni anggi parjolo makkuling. Hami bagian anak buru muyo mandapot carito imasongon di padang sialongonan hami tarsonggot tarburagan aha na masa damuba imasongon di padang sialongonan atok siat karan ni madasi binoto maradu ko upu na pitu sa paluangan ahay na masa dohot ahay maksud ni maradu kom nami na senjay dohot na senjulu hami songonon mahami na marsapa
ahai tujuanna, ahai maksudna. Mudah-mudahan inaron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah bahat kita ucapkan Tuhan tanah markuasui. Leng dapat dipehita marlagut ima di padak sialongonanon. Syukur alhamdulillah kita ucapkan Tuhan tanah markuasui. Syukur alhamdulillah kita ucapkan Tuhan tanah markuasui. Olo leng Nungoni buse nakinin olo taringot di nakin di maradu edan aduk parjolo makuling olo hai peda lektan homang dohami hade ben amarlut morani moraku ima di padak si halungunan ditoru ni balak kasi tolu rupani lengrodoi homak-komang rohanami sanga aha nama sana muba ni moraku sasa sudena dari ope angwau nada beda nama loau be napa jojor hataon bandison pe maradu ibo to soni maradu anak songoni natobang nakkan nahalai no manau harap napatama napatumbuk hataon Acolit topet tujuan na. Nakit ko pulay dot salam. Wahirima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat dah. Tu sudah maradu maraku. Jalan nomor luhut kita di zon. Nada bisa lain minak ini be. Ceri itu ni anak nami. Ayah, Umar, udah. Aduh bisa dun halak na bahatan mungkin projek itu ni anak nami. Oh iya nya amang. Atap na tulang mulu sangat tulang marlu bisa dun. Bution kata nami atok set karani sigoto maradu moraku sa sudena isi sumur doa amit burangir nami dia mau burangir sapa nama sapa ahai maksud tujuan ni maradu moraku sa sudena ben naroma na kutut kami anak burung mungkin batu bahasa kutau atok salet ka molo nabutullo moraku anak lakbayo sa sudena Panginoon na sa godang-godang na ahai maksud do tujuan munu gorak situ dua harapan namin akolik dapoton di ceto kamu tumarado hami anak burungu asulik dapoton hami jalopi gudion hatana arok kuda binson de pemarawa anak soni na tobang tutuy patama batu pale hataon asutope tujuan na ben bahat de pinakim na hurang nakikulay do salam air mahataku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serta bidot hormat kuda tumaradu natobang natoras amat tua apalagi terlebih-lebih dah tumora nami naro dasan jari sanjulo bianek kindalang na nomor salam mau nada selain diharap surdo berangir nami nakinin berangir sapa-sapa nagak menyapai ada maksud tujuan na bedang hata taron do bebeneson do awang don iya mapatang patupot satu tujuan na beti mahatana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala hadiallah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa turkun hormat kutu sidi baris moranan. Ya ka baris tulak sodi baris tunggane. Songani baris kahli parebanan. Songani buset walak bayo apalagi dalak nat tulang. Kurat dot anak guru naman jadi kahang pareban di hami. Wale morak pusi dengar roha. Oh lo dah. Sudah gerak kurat badan mu. Om naman jadi kurat kabanan. Marni dahon modor til di padak sialongan na sangat peja sunggulung di balakas. Tiok cokicok to bang. Jarang jaro dor tina pangalaw na soron dapat kami. Oh lo dah. Apalagi tina di uta marinuon. Naretsi na rubian marapandokon na naso no luhut na. Mulu tatap putailin muti. Di mora nami mula tirja ada tidokan na titu paluangan. Tapi nganon mula dia tuk puta pandokon na. Mar kurang lebih 27 hutan tidak mora nami hadir dengan disadari. Mora tinai padahal menjadi baso Tuhan mora tina mora kumora nami. Dialak tulak sener tinalak tunggane.
natulak song ni halak bayo. Leksyonon marati na maridahon natulak ko. Alay itong ganik ko maridahon di pangalaw mo yun. Naluhut arti na diharoron mo yun diyarin na sa daryo. Marsapa-sapa di ba kasaro ka? Piano mo lang panjalupin yung budi arti na pangalaw di rohan namin. Opo rati nyo tardubak so mamatari di pangalaw. O madapura garo namin arti na morak. Mayakin doon percaya doang siya arti na tama di potong mo yun. Apalay ciges-ciges di pamakin mo yun. Na mungkit ka mo naliluang buat soba sakit di naliluman duro. Apalagi naliluman jala. Mayakin doang. At to siya karan ni nektaringon madamorak ko. Dialak tulak so nitong gana alak bayo so ni nagtulang. Diare ruksol po. Yang tinadulundangat podang sanga tinadulundaringas. Malungat tinamardalan duhami. Naman jujuri at tinahutan ni Moranami. Sa sulit na sanga pinasadabot na po. Betakaran ni ilulay baya. Binaluhut morak ko ni balakas tulutulun on at tina marsapa di bakasaro ka. Maluwar tinasongon ng mga jira tinamorak mudong dal niya tukop di pangalaho. Madung saru bar tinaangan-angan na mirap dohot angan-angan mo. Tut ko tinamalo kami ng Marcobas. Ya pangalaw di payak ko nito mo. Sarator tinamula di padak siya longon anon. Mulu osar tina sa tujuan kita. Na mungkin ulat niya nagarimna niya mar tinamorak ko. Tut bertina. Hay pasiyak na naman dahil nga mo yung nautama do naulayak siya no. Naruhak kubot na sa pakton. Retiro husik-husik ni mora nakkinani. Maridahon da nagburuk-buruk majuhut. Ulak pa rin naging jaktuon maliti nagkihatana. Naruhak ko na para tinong berpanjang bidamorak kube. Na menjadi sukus sapa namin di pangalahon. Artina, ang wadong na sa hatar tinahamu. Sa angan-angan at tinahamu, mora namin sunod tinahami anak puro namin. Tut, tinabahatan ito pangalan ng payak puro namin. Tuhamu, sema naman jadi sukas sapa namin. Isondo bertina anak puro namin. Si tambahat at tinasanga bertina si urus na lobi di pangalahon. Itapan hatan sudah tama do topet tujuan na ututuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saktabi 10 dah 10 na 5 saktabi. Jadi marahku nah hadir di halaman tempat persidangan. Alay morakku morakku disurduhan namin nawawan tubig-tujo. Alay moran ko ahade maksud mo nyo dohot ahade na titujo mo nyo. Tertinggal doi dinakin balpandokon na di manyukot ni Ari. Molo tunggane majol pandokon na marlaos-laos tutubi balian ni huta. HP dida tunggane majolo. Aruk udah sunguni nang muda ni balian ni hutaan majol pandokon na aruk marado tulang di butiun marado tunggane nakin. Atong dison martahi mahami ima muda moraku sangape muda almaru paun anak borona no buat manjalopi tutun di badan mu ima HP moraku dona hadir ima sian balian asian sian habicaran tur Tuhan hasuk nulutan atong muda di taringot mahami botohmu moraku dah di hari-hari nang lewat beberapa tahun nang lewat mula di bolkas ni natulang majol pandokon na leng di sini dibikas dan di berupa sinapang majol pandokon na muda di hari sadario natong leng rodoi muda tanda-tanda majol dihami leng hami surduon di burangir pudun nai pudun dilas nyari atong dison maradu morakku songonon mahami naman jalopi tutun di dabanan mo mudah hami pedasian anak buru lektar sunguni mudah hata arana mabahat kini pajor marunat tulang sunguni madad tunggane atong songonay dokon upama madapan dokon na salohot niya di kubot-kubon guwabak na di pandudaan maduhonok kita madumerkum na songonon may baru marpasidaan mudah ada tersoni mana dapat ku sampai akhir matakon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mangalusi, Hatani, Boru, Eda, Halakbayo, Sunganim Babere, dia matok tutu dalan nanakin abin namar lumit kita di Baraksia Longonanon. Roy nagkis sapa-sapa hunyu tuhami. Amben namar luhut di Baraksia Longonanon. Di hari natuari nang lewat rodoi borukku sanga edakku sanga halakbayo sanga babere ima manopo tibagas nami ima tibahal batu anaruon urangir pudul sian haran idapung bere eda inang madung dapat kami baca on sang maksud tujuan nyon madan amben naro kami sian haran itu paluangat kami don namar tahi-tahi do kami nasian jai do nasian julu imada rohami tu alaman ni tu maringon aben nagok do pinahurang hatakon ison do piakan orang sang ambo so ani amang bor sang api abang halay no mamanambay hatakon usaday ma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita ucap ketutuhatan markuasoi memang lehen masuk waktu dot kesempatan dot kesehatan dihita buat merlut imadi balak kasih tulun dot selawat dan salam tunjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nata haraput saulakon masa patut kita di hari kemudian atau mengalusi hatani maradu anak buruku sasudena nakin surut kamu dihami burangir sapa-sapa menyapai ahai nama sana muba ima di balak kasih tulu-tulu nina yang hatamu ope si boto maradu anak buruku sasudena amen narohami dari tolu hari nang sulpu roi halihi di ginjang ni bukulan nami kiuk saja sopat ho makai hai sauta sangai pala nasa di hol katong si boto maradu anak buruku madagu mada surat salam bar tujolo nami sabena disihami pe martahi mahai pakidaw no suraton martahi mahami bahaso adongi nagup mambaculan anak buru nami inarohami da sigoto buru kusasudena hamion nagot manaruon dot marsurap kamu mangisi ahai isini surat mini inarohami da sigoto anak buruku buse midahai da burangiri dot surati lek na marisi na maled madadot maris indahan gua na totu hami pe maroban doa dan edak pusa sudena ayah gyud mo son mahay na mga lehik tututun di mo tu bayan mo nyo horas kamu na itopot ko nun ulak kamu homang be isini surat mo nyo maamin na roham ol hami pinanggaharuhay boto sa hindi marinuan aran ni nahidok ko na tu motori sa katudian nun Huta marino tu si mau batkay. Dia ada nomor apa yang pas do apa yang paroban ni motor namin. Tonggo susugoto marado anak buruku sa sudena. Inarohami mangisi ahai hagiut munyimi. Edak ku malum segala penyakit sehat nah tahu tu ginjangnya maraso kita saule. O tu ginjangnya tasuni maraku hatana. Sana udah nang malo awon. Nakiku pulai dot salam opo wahiri dot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tik-tik kamu beberangiron asuh palalu bayut kon. Tangihot kamu bocaritok kon asuh pa bo aha maksud na yun. Si boto maradu anak baruku dah. Nakinit ku bege carito ni maradu anak baruku. Roy daga anak muyu tu bagasan marlojong-lojong pabuahon bahaso adong namasa namu badi balian huta. Maradu na tulaku sangat petulaku nina. Itu baberei tarimo kasih nasa godang-godang na. Biamet to kenggo pala anak baruku mada di marenuon. Natutur doy na poda tu popar na biaso sutanda hale tu maradu tulang na. On mudaduk simbur magodangon babereon. Obat kamu tut jolo na itu moramoyo. Talak no tang api tunay jongjok tangga. Wow na muda siya balik siya ni muse maradu anak baruku dah. Dia de luai be surduot kamun di burangir sapa-sapa. On burangiron itari moton di mau dijagit badan. Wow
Sekarang ni inak kinan roy ibu sendon amoyo. Ade maksud rap tujuan nani moyo nakinan. Leksong ni mada anak borukku. Diari nadung lewati rodoy gadis na dihabolkas ni gadis nai. Hai paubat kondoy sinapang. Muda dongi na masa na muba. Bikas kot kamu asui boto. Maradu moramu yung nasian jay songoni nasian julu. Hai maradu moramu yung nagokan. Idamu dondom na warna-warna bajuna. Biasa na warna 12 do. Ang goot tarlobyo tumoramu yun. 20 tolu warna. Ima halobian ni moramu yun. Jadi sekarang ni si boto anak borukku. Leksong ni mada anak borukku leng nama adi horja amu yon masih ulaun mu yon lek manumbas burangir pudut-pudu ni nakinan. Guaro aku dan nagiging kata na de. Benisondo pe maradu kahanggi song ni anak borukku. Anak borunaya ayan nama palalu ahay maksud rab tujuan na akhir matakon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ola ro peda anak boru marukson na jajor do na ubege nakinin. Olo pandokon ni maradu morata. May kondisi mau. Olo benison do pendon naron maradu kaum ama song inatobang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah tapanjat ketuhariannya Allah Subhanahu wa taala. Nama ngalen kita nikmat kesehatan, nikmat kesempatan dapat marlakut imadi alaman nabolakon. Doa salawat dan salam kita sanjung ke Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu kita nanti syafaatna. Atok tujuan salaku da imatu marisan Namboru iboto maradu lae soni maradu amang boru sasudena imanak kena manyurduan burangir mudah hida buti di parjung maradu namboru sasudena maradu lae mangadakon morana najeges deges duhida nak pembakilan soni parte bang part kupiana atong hamang ucap ribuan terima kasih di penyambutanmu di kami sasudena maradu moramu dah imana dapat hadir imadi alaman bolakon atong ale anak boruku nakenan ro surlu burangir muni naken burangir sapa-sapa atong idia mena sapa nakenan maksud tujuan na ngari dah musono seonong ima utamare non di paroro ni maradu moramu atong kaum burang sapa-sapa atok sono marahami kom nami anak boruna ni maradu boto satudena dirnok sal butong rodo hamu ima tuhutanami ima napabuahon baaso anak marobat silom niroha atong disi didokot kamu hatana ni madiari na saderon maharis monang inna atong disi sublut kamu didek kamu burangir ima burangir pudun ima mangido burang atong alekom nami mando natarwak di jolon di haloro nami ima namangi situl ni dokoni akang nakenan na parjolo mandakot kata ima mangisi naken undanganmu Tuhan sasudena atong alekom nami madung dapat onda hadir seni dokoni maradu lain nakenan olo sebo to parsiap naken ima mulai naket tempat na olo biar besu boto maradu lain da amion olo seni dokoni maradu angalusiata mu nakenan moramuon olo mudah-mudahan apalagi ko dumarin do basya ko sumbayangan na soni mudah na parmale-male do olo di tempat na no studena sudah punya terpasya ko han narodo son imana selan bina mangisi anak kenan burangir na di nilehen mu Tuhan arok ko benson maradu kahangi alena patang patum katana akhir mataku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah pertama sekali tahu ucapkan puji syukur untuk Tuhan Yang Maha Kuasa yang melihat kesehatan berupa kesempatan dapat kita merlagut lima di balakas tuluan nomor guar pada kesialangan atau salawat dan salam tada tujuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam natara persapa di hari naparpudi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Atong na parjolo watur peserta bidot hormat tunatawang di parlagu tahun sungguh hamu di barisan anak boru
na menjadi lai suni mangboro suni na menjadi iboto suni marunambor hata nadung dipasampaimu itu hai maradokon moramu sasuden rupa anakin sesuai na menjadi laporan prajurit ni orang kaya di kerajaan ni Banua di Marinuan nama ngalapor ke Tuhamu di bagas nomor 2 bahaso marlagot maradu maramu yunajai nasian jadot sian julu sudah di balakas tulutur kemudian sian i jalop di jalop hamu hami tuson dohot dipasiap kamu tempat pertama kami ucapkan terima kasih atas sambutanmu. Kemudian siang ini waktu sudah maradu boto maradu lai si maradu nambor dua pak tamada benar rohami dari nasadarion hal na pertama taringot padan janji na joloan dia kabolkas ni nambor radu iboto tu alaman ni marinuan sian bagasnar na diturion na berupa boda sangat bersurat tumbaga holeng na dikirim ke tunatobang aha na masa na buba di hamu at cogoton manang na porang sang manang na siulaon bikas kot kamu at sinapangon aso na potol mamboto tartona sude maradumaramu sa tanoon on mon dijanji padan na joloan maka nadong acara tadiwalak kasitulutol atok sian harani molo na hami be uti bodil moyo di Banua ni Marinuan takas may topet di bire-bire ni Marinuan leng on mon ben na hadir kami di son leng na sesuai mi sora ni bodil sana pesinapang na paubat ko Tuhanmu na jolowa kemudian fakta na kedua sesuai nakin na dihaturkon mo iba burangir pudun-pudun diari nang lewat di hamu naman jojori bona bulan moramoy rupa mo dihagyot mi tok takas na tok takasan ni parbokas molo mengenai hal ida like kusuni marunambor molo dibaca naman jadi isi burang ni pudun leng anon mon dibakas na martua asoda poton molo di sinon hami doon si suruh burang itu hamu atok sian haran ni leng bahat depion hatawan nahurang ben ison don baradu muda suni naman jadi anak borunan jadi manusian au saya majulah hatan dapat tu sampeon wahir madot assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormatku sudena hidana dong di balakka situlun anggo beda sian anak boru muduk son na tama tumbuk dohlala so pandokon ni moraton narakwa pe bangut disima akhir matakon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjolasan oleh bahat ucapan syukur alhamdulillah tu Allah subhanahu wa ta'ala mengalir di kesehatan kesempatan dan kumpul marlawit kita dengan di pada sialongan anon nimunakin sangat dituring balak kastuntul seterus nabahat ucapan salawat beriring salam tu Nabi kita Muhammad besar sallallahu alaihi wasallam adung bersusapaya naroban kita siang alam nagolak dalam nata orang nata rasulnya sang nari na disinari dan iman dan Islam mudah-mudahan saja mendapat kita seolah konsapaat na diari pertimbangan na berlepaskan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Na perjalasan nami bahat hormat nami tunatawang natoras di perlutan nadong artinya di alaman ni Marinuan suni dia mo nomor kahanggi marangat buru bahasa kita artinya dinaman jawab di hatamu enakin tutui ani bahat-bahat mengucap terima kasih artinya dihormat basumu baik kamu hormat basu Tuhami sebab kamu burangir Tuhami burangir sapa-sapa mu atong dan atau bang nami di utama Marinuan anak baru nami
Udah menjawab dia tamuan. Sebetulnya dihormat yun, na ito mahamu nidokkan anak ni Raja sa anak Namora na selalu dituturin niya tobang dosit putawan. At toksay karan ni dia mo anak burunani. Buda majolo di sapa-sapa mo natin at itinatakas na itong bahwa sana amo na selalu marjimat di hadapan dokon na takas na ito tumakas na iparbokas yang bukon jahit nito na potpot na idamata idaroha o emena ipagudang-gudang napagudang-gudang au mas hormat kon mata kita tong mas pagudang-gudangan at tong terima kasih na mo jolo anak urunan bahasa kitawan tutuhi mudah sapa-sapa mo itong nagkin yang sesuai menidukon ni naparjola magpuling nagkin namudok sa balikon na midade ling diaroro ni lain aja sama ibu itu bagas namin ni yari na dumlopos bahasa na rohali na manaruhon burangir pulit-puling panlukon na ling on mari na manumbas membalo si ani na maksud ni burangir pulit-puling na tayo ruang nilay na yari na tuwali sa nga piboto mudahat ada dia muna tawang bahasa putawan sebenarnya nang ginjang dapat hara na muda jawaban nakin na utakas di bajalur kali nang gudong ulasan benorakku na napaginjangan tentang tusi warakku bendison do pemare dukangin mungkin di bahat kurang nyon wairima tersuni majuan dapat kesampaian wairima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah mengadakan sesokot agar diri hamung bangsa anak guru nami soni naman jadi pesawat nami di tahun soni naman ada kahal sudah naruhan ada 20 peluangan soni naman jadi kaum ibu sudah nak mudah di pertuturan dan akar pajojo rugi arahnya harap sokot dia di tahun jadi sesuai laki katamu sama di awal kajot tenak surdu kurang ilmu ni tu mana duha bisa sudah nawan menjadi moramu untuk kamu hata-hata apa dia tahu dengan manung masal kamu mading dialusi sudah jangan dialusi naman jadi utusan sudah jangkit liot sudah non alus lain manung dilen di muhata apa dia maksud tujuan nak manung rap kita boto dia tak nasa sudah tuna padena sama pada korban dia abulison jadi sebetulnya anak muda-muda itu tadi memohon dan aku polok betuamu abi jagit laburan polok betuamu sasun dia tu topet aturan dan naron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manumbas di hati na mga Diyos sa walonan at tururuka marulong doy duruk di hati maruk sa rose at suna madamang natumang namin sa pangatang naman niya pa'y tudi aroma ajak do potong na so ani mata na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi sapuluh masak tadi disini akan murah nami mulai matnya sing marana tulang sama balak bayo soni marana pareban soni marana tulang soni tibade marana tulang na poso pada mga muslim marana nami yang dapat hadir ima di dalaman siya lolongan noon sampai itu balak ke situ tuluong ben at kinasugduburan na namin at timburan sapa-sapa ben nadung habis dia lusiamo dengan masa namu bamerutakas sekarang akhirnya dijawab kamu sekarang ida murakku abu sudah napi peluangan artinya bermain lokot kamu artinya tujuan artinya lawan na murakku na tardas on besok tego artinya seorang mahabi na mengalap kamu sudah marah murakku ida anak baru naringgas artinya disebuan maburangir artinya aso talokon hatana susude maradu morata artinya yang dapat merlingkar imadi alaman artinya sangat terjuru balak terjuru terbutima sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus madurun, oncong madurun, mga lecay, mga manukon na ito para sa balak. Ocong naman ito si Bre, wala din nagkinali. Hindi na yung jeges
pakaian ini mah banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maradokon warak kuda yang mengipas ulo di Jakarta nabanan itu sebuah ope media doi hata dot di menjadi maksudna terbuti ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabirat dorot hormat tu sudah baris morakku di baris tulang sori tunggane halap bayu soni halap tulang wale morakku marotinya pengalami dapat apa saritak sonam buat kotang salo si fakta pertama yang orang menjadi hata dan itu sudah baris morakku surdo kurangir nami on main naman sesuai yang artinya di hatamu yu di kurangir na perjolo dengan artinya kurangir nami na menjadi kurangir alap-alap artinya amang na to bang ale morakku mula mirdahon di alus mulu masa suwi dari tina ahana menjadi terniat di bagas rohan nami tu artinya dengan membalos artinya hata di kurangir kudu mari haroni morakku sesudah lihat sekali dek sono martina hami namar sarani rohada tu baris morakku sasudena nahong pala di balakas tulu-tulu na tinggi ka makatan madungal tina indun di kalang ng namar tua sang bertini di bagas sekodang menurut di pasif na menjadi ingan yang duna tina morakku boper tina so pandokon ni mora namin nakini na menjadi tina pasumbayang pandokon na o turun dapat martina hami hobas leksono martina hami na mangotang sareto tina na mangalap turap dohon badan di sudah baris morakku dari itu halak tunggani sunatin halak tulang natulak sunatin halak payah pala menjadi kami pada bandar tutui hobas nami ope mayakin do percaya tina hami na tubang nami sunatin morakku muratin sen balakas dulu tulu radi tonggok pangalahon ni moray ope marungan tina dapat mahami hobas atina menjadi mangindendot kamu naron sunatin sulumik kas sunatin mar pangalaho saturusna boleh naman jadi pakaian mo yun ang hurak tama natin morakku pakaian na pamatang munui tutui dinaretsi na robian darating habolakas ni gadis mo yun tuho tamaran yun na ibahubat kun mo yun ling hobas di perti na amang natubang nami morakku da o pero tinasakaligus na marsa pamahami tu dia narot payakan yun maridahon di sudia baris morakku artina maruksongon na tinagaluma dito nga padang duha mo saro po ginjak kami da inda marsi ginjang songon na tinapartunggol saro di padang bolak so naman tinaman jadi burangin alapala manami na mga lapterap dohod badan mo yun sa ima naman jadi hatas yat kami inda na mangurangin sa hormat ututup assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh basatan ni naman jadi anak buru dah rupa anak kitong maluksalusyon burangin na pertama lalu waktu ima burangin na pula ima burangin alap-alap atau kesenaran dia baru nami na pala na ajaran daud temarduri hamu na ibu to hamu na ini menjadi syakat yang gian di hal meradu moramoyo ini dia benar perpayak ne ina dengan nitahi atau saya mahatana wahiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ingat pada
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kita ucapkan syukur alhamdulillah kita telah berkasui nama lehen masa waktu kita sesudah dapat terhadir di Madinah Sirona. Abang atau bang nami Mesoni Mada dan mina sesudah bermadung moran al mujana tibu peluang untuk dokona maduk sampeon di Madinah Sirona atau nembak guru pemurai mana abang atau bang nami di lombang Saloto namar guru mengami namanya pai at kami anak naoto tu dia do malakana sabi ari do podong na seorang mahami namanya pai sudah ima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama uduri patani tinggal di sini alena to bang nami sudah kamu dari tinggal di sini memang kami nama boto udang harapan nami itu sudah marah to bang nami asli itu dalam satu dia pengalaman na on mana dapat kami soal tubagisan dan to bang nami buktinya mahatana akhir matapun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur Tuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama lehen waktu di besar sejarah. Berlagu di dalam nasional. Sesuai doa jamita sangat doa buani na pandai. Bahasa artinya morat sesudah. Na pitu peluangan, na rosan dari rosan budi. Madung di dalam nasional. Yakin kami adong do penatar sila di bangsa roh. Artinya mengenai baka-baka. Don atat tahun mo ni anak ni morat anak ini artinya di waktu di targetkan lihat betul-betul panggil tolongan dia muda sudena di sucia bolonan tangi mahita adong do pepoda-poda sangat bepitua na don denon tubayo na panguli sangat betubo na dioni sekarang ini nama huabe artinya di pulaan mah atau sangat dia sudah mati Tuhan musudena isna parjono do isna parkudi di sorahon mantu pangatas pangeton betul matana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dah amang atau bang nami madung male tuturan tuami rupa-rupa sasiumi tuturan ni amata so di pada majar negara naburata atau dipanggil dokter nabur nami aso dapat dilaksanakan hal menjadi tuturan ni amat dan kinani terhadap kita bersama.
dianggap malah ada pung. Kamu tak kena.